Бу күннэргэ Ньурба куоратыгар үгэскэ кубулуйбут тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката тэрилиннэ. Дьон дьаарбаҥкаҕа кэлэн сибиэһэй тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатынан хото хааччынна. Роман Саввинов салгыыр. Сибиэһэй эт, үрүҥ ас эгэлгэтэ, балык арааһа чугас нэһилиэктэртэн хото киирэр буолан, дьон дьаарбаҥка буолар сиригэр тоҕуоруһа мустар. Быйылгы да дьаарбаҥка өрүү буоларыныы нэһилиэнньэни ас арааһынан күндүлээтэ. Бүгүн бу дьаарбаҥка күүстээх дьаарбаҥка буола турар. Биһиэхэ атыыбыт хамаҕатык бара турар. Эт киэнигэр буллааны сүрбэ араас көрүҥ туу атылыы турабыт. Онтон молочнай туохха 10 көрүҥ арааһын атылыы турабыт. Дьаарбаҥкаҕа бу сырыыга ордук элбэх эт атыыланна. Онон нэһилиэнньэ сибиэһэй ынах, сылгы этин хаһаанна. Сорохтор атаҕынан кытта тутан бардылар. Сыана былырыыҥҥы холоотоххо оннугар хаалбыт. Үрүҥ ас киэнэ эмиэ биир оннук. Эт атыыластыбыт ынах этэ. Араас барыта үчүгэй баҕайы араас барыта Тыын хайдахтар быһылааҕый? Ыналлара оро түөт мөһөөк тиэ хуан эҥин эттэрэ. Ньурба куоратыгар сүөһү иитээччи ахсаана бэрт аҕыйах, онон маннык тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥкатыгар кэлэн үгүс дьон кыс устата сиир аһынан хааччынар. Сыана арыый да удамыр буолан нэһилиэнньэ да сөптөөх аһы атыыласта, атыылааччылар да барыстаах хааллылар. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.